Me vourr hag ur jazz. Met ur sonerezh hag ur vro a blij din ivez. Dek vlez zo e sonan gant ur sakso. Diaes eo da gomañs met bremañ e ya mat an traoù. Ar benveg-mañ a zo neuiñ-flamm. Prenet am eus e ton-ha-son ur stal en Oriant. 1000 euros am eus paeet. Chiroa met bon. Ur son hag ur chwech en deus. Sonenn a ran er bare koroll ur jazz. Met ne oarian ket plaen gante. Dre a vez hep chin. Ne vez ket beurpet aes din rak ne ouian ket lenn ur muzik. Rak-se am bet poent a-werzhioù. Pa vez ur fest-noz er c'hornad e klaskan monet, me blij din dañsal. Klask a ran en em gavet gant ar sonerion. En davarn e vez astennet ur gomz gante. Sonadegoù jazz e vez ur c'hwec'h an amzer e Pondi. Abadennoù bravoc'h e vez e Roazhon, met pell eo ha diaes eo deuet monet. Un nebeudach pladennoù rock am eus er gêr ivez. Selaou d'ar muzik-se ur ravadur war an amzer. Me vourr hag ur jazz. Met ur sonerezh hag ur vro a blij din ivez. Dek vlez zo e sonan gant ur sakso. Diaes eo da gomañs met bremañ e ya mat an traoù. Ar benveg-mañ a zo neuiñ-flamm. Prenet am eus e ton-ha-son ur stal en Oriant. 1000 euros am eus paeet. Chiroa met bon. Ur son hag ur chwech en deus. Sonenn a ran er bare koroll ur jazz. Met ne oarian ket plaen gante. Dre a vez hep chin. Ne vez ket beurpet aes din rak ne ouian ket lenn ur muzik. Rak-se am bet poent a-werzhioù. Pa vez ur fest-noz er c'hornad e klaskan monet, me blij din dañsal. Klask a ran en em gavet gant ar sonerion. En davarn e vez astennet ur gomz gante. Sonadegoù jazz e vez ur c'hwec'h an amzer e Pondi. Abadennoù bravoc'h e vez e Roazhon, met pell eo ha diaes eo deuet monet. Un nebeudach pladennoù rock am eus er gêr ivez. Selaou d'ar muzik-se ur ravadur war an amzer.